Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhuma fi hadhil ayati, è dhâlem panèka ayat. Monyèna ayat, "Wa la yaghtab ba'dukum ba'dha." "Wa la yaghtab," bân jhâ' aghibâ, "ahadukum," pasèra sala sèttongnga sampèyan, "ba'dukum," pasèra sabâgiyân sampèyan kabbhi, "ba'dhan," dâ' sabâgiyân sè laèn. Nyarèta'aghi Ibnu Abbas tentang ayat nèka, qala, adhâbu pasèra Ibnu Abbas, nazalat, toron ponapa ayat, fi rajulaini, è dhâlem nerrangngaghi duwâ' orèng lakè', min ashabi Rasulillahi, sabâgiyân dhâri bânnya'-bânnya' sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa', madzkur min qissati rajulaini min ashabi Rasulillah. Artinya, tentang carèta dhâri duwâ' sahabat Rasulullah, duwâ' orèng lakè' sabâgiyân dhâri sahabat Rasulullah. Dhinèng ka'dissa' madzkur, annan nabiyya, panèka saongghuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhamma, panèka ngompollaghi pasèra Kanjeng Nabi, ma'a kulli rajulaini, sartana sabbhân-sabbhân duwâ' orèng lakè', ghaniyaini, sè padâ soghi kaduwâna, fis safari, è dhâlem parjhâlânan, ngompollaghi rajulan, dâ' ka sèttong orèng lakè', min ashabihi, sabâgiyân dhâri bânnya'-bânnya' sahabatta Kanjeng Nabi. Sè dâ' remma rajul qalilasy syai'i, sè sakonè' bhârângnga. Mungkin syai'i makna bhârâng. Dhâddhi, dâlem sèttong parjhâlânan, Kanjeng Nabi nèka ngompollaghi bân duwâ' orèng lakè' sè soghi, èpapolong bân sèttong orèng lakè' sè ta' andi'. Intina sanèka. Anèka pon molaè dhâri jhâmanna Kanjeng Nabi lakar pon nga' nèka, jâ. Dhâddhi, maksod bân tojjhuna Kanjeng Nabi, sè rèng lakè' ta' andi' nèka, anapa ma' èpapolong bân rèng lakè' sè soghi duwâ'ân, malè sajjhâna padâ saè. Sèttongnga mon andi' dhâ'ârân, sè ta' andi' padâ mèlo, kaareppa kan sanèka. Sèttongnga mon andi' kakanan nyaman, sè soghi, dhâddhi sè ta' andi' mèlo. Kaareppa sanèka. Dhâddhi, orèng lakè' sè ta' andi' nèka èpapolong bân orèng lakè' duwâ' soghi bân Kanjeng Nabi. Tapè, harapannya Kanjeng Nabi tidak sesuai bân kenyataanna. Mangkèn terrangaghina. Anapa polana ma' orèng lakè' ta' andi' ghânèka èpapolong bân orèng lakè' sè soghi duwâ'ân? Liyushiba, karna sopajâ angennengngin pasèra rajul, ma'ahuma, sartana kaduwâna rajulain, min ta'amihima, dhâri dhâ'ârna kaduwâna rajulain. Anapa ma' èpapolong bân Kanjeng Nabi? Malè sè ta' andi' ghuru padâ tao rassana dhâ'ârânna orèng lakè' sè soghi duwâ'ân. La mangkana kaulâ ta' setuju mon bâdâ sèttong kamar, kotha'an, è pondhuk, pas sè èssè nèka è dâlem sè soghi kabbhi. Nèser sè ta' andi'. Can pèkkèr, tapè dâ' remma carana memilah dan memilih antara yang kaya dan tidak punya, jhâ' mangkèn padâ. Tidak ada yang membedakan, sama. Sè soghi, iyâ, kèrèmna sè sabulân 500, iyâ, padâ. Sè ta' andi', iyâ, padâ. Justru kadhâng sè ta' andi' sè lebbi jhâng-ajhâng. Sabulân kèrèmna mon parlo lebbi dâri 500. Ajhâjhâna ceppet. Kabbhi kabelli, kabbhi kabelli. Nèka èpapolong bân Kanjeng Nabi. Nah, marè sanèka, anapa maksodda bân tojjhuna Kanjeng Nabi? Malè padâ nyaman ngakan, mon sè soghi ngakan nyaman, sè ta' andi' padâ noro' mèlo ngakan nyaman. Sanèka lho maksodda. Akhirnya, "Wa yataqaddamahuma." Bân ngadâ'aghi pasèra rajul, atau maka adâ' pasèra rajul dâ' ka kaduwâna rajulain fil manazili, è dâlem bânnya'-bânnya' kennengngan. Akhirnya sè ta' andi' la kolangan la. Sanèka mon rèng ta' andi' jhât rajâ perasaanna. Kennengngan sè palèng nyaman èbâghi ka sè soghi. Sè ta' andi' la kolangan la malolo. Wa yuhayyi'a. Liyusiba. Wa yuhayyi'a, bân nyadhiyâ'aghi pasèra rajul, lahuma kaangghuy kaduwâna rajulain, al-manzilah, dâ' ka kennengngan. Sè lako abersihan sè ta' andi'. Lo kita parènta bân sè soghi. Wa ma yasluhu, wa ma bân bhârâng, yasluhu sè bhâghus ponapa ma, lahuma èkaandi' kaduwâna rajulain. Di mana yang dibutuhkan, yang menyediakan itu yang rajul yang tidak punya, yang tidak punya apa-apa. Rajul dua orang yang punya segala sesuatunya, itu yang menyiapkan itu adalah yang sè ta' andi'. Ya, tapè dhâng-kadhâng neng è pondhuk ghi' nga' ghânèka kèya kadhâng. Kaulâ bânnè kèng dâ' remma lambâ' toman andi' kanca. Rèng bâlung, mangkèn soghi, ca. Soghi mangkèn, andi' mobil, mobil bânnya', andi' roma rajâ, roma neng istana. Neng è pondhuk lambâ' tokang nyassa'aghi kalambhina kaulâ. Teng pon ta' èkèrèm, Bro. Kèrèm bân lè'. Enten nè. Andi' wè, ta' andi'. Ayo sassa wè. Tinggal pon neng kaulâ sè nyassa, kor wè ngaberri'in. Dhâddhi kalambhina ghânèka bân kalambhina kaulâ, ghânèka sè nyassa, kèng wè kaulâ. Rinsona kaulâ. Can pèkkèr, lambâ' kakorangan, mangkèn soghiyân bân kaulâ. Dina neng pondhuk mèyang sè lako nyoro ta' parènta ka kancana. Sè parènta jiyâ sè soghi, Bu. Èngghi, hak lila, rèng bâlung. Toya nyaman, èngghi. Ya, Pak. Toya, èngghi. Bâlung napa nyaman nèka? Gir-gir napa? Nèka kanca kaulâ ghânèka lambâ' tokang nyassa'aghi kalambhina kaulâ. Kèng uwèngnga dâri kaulâ, bânnè kaulâ. Kèng enten kaulâ ta' marènta. Coma, mani kaulâ sè nyassa. Èkèrèm, lè'. Enten, ta' andi' uwèng. Tarè, mungkin uwèngnga kaulâ. Mangkèn soghi. Lah mangkana, dhâggi' polana ta' andi', andi' mè' andi' kanca neng kamarra neng potona pakoy ro-soro. Ya, Lè', anu, Lè', ya, Lè'. Wa qad kana bân ongghu-ongghu bâdâ pasèra Kanjeng Nabi, dhamma panèka ngompolaghi pasèra Kanjeng Nabi, Salmana dâ' ka Salman, ila rajulaini dâ' ka duwâ' orèng lakè'. Padâ bhâi Salman, sahabat Rasulullah nèka nyamana Salman, èpapolong bân duwâ' orèng lakè' sè soghi kèya. Fanazala maka enneng pasèra Salman manzilan dâ' ka sèttong kennengngan, minal manazili dâri bânnya'-bânnya' kennengngan, dzata yaumin, è dâlem sèttong arè. Walam yuhayyi, bân ta' nyèyapaghi, bân ta' nyadhiyâ'aghi pasèra Salman, lahuma kaangghuy kaduwâna rajulain, syai'an dâ' ka sèttong-sèttong. Jhâ' pon katantowan, sè ta' andi' nèka nyèyapaghi dhâ'ârna sè soghi, karna bhârâng-bhârângnga andi'na sè soghi. Akhirnya sè ta' andi' sè nyèyapaghi bhârâng-bhârângnga. Sampon sanèka, sèttong bâkto Salman nèka ta' nyèyapaghi dhâ'ârna duwâ' orèng sè soghi. Polana ta' nyèyapaghi, akhirnya pas faqala, maka adhâbu kaduwâna rajulain lahu dâ' ka Salman. Polana tadâ' persiapan dhâ'ârân, akhirnya ngoca' rèng lakè' duwâ' nèka ngoca' ka Salman, "Idhhab, entara sampèyan, Salman, ilan Nabi, dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasal, maka atanya'a sampèyan, lana kaangghuy kaulâ sadhâjâ, fadla idamin, dâ' ka lebbina lao'-pao'." Ma' ta' nyèyapaghi napa sampèyan, Salman? Yâ, biyasana sampèyan nyèyapaghi dhâ'ârân. Coba entar ka Kanjeng Nabi. Pola bâdâ kassa', bâdâ dhâ'ârân lao'-pao'. Engko' nasè' malolo pas tadâ' jhuko'na, ompamana nèka carètana sanèka. Tapè mon rèng kassa' nèka dhâ'ârna biyasana roti. Roti yang dicampur daging. Akhirnya dâgingnga tadâ'. Nyoro Salman entar ka Kanjeng Nabi. Akhir karna pon èsoro, fantalaqa, maka ajhâlân pasèra Salman, faqala, maka adhâbu, ngoca', ahaduhuma, pasèra sala sèttongnga kaduwâna rajulain. San la mangkat ongghu Salman, sè duwâ'ân ngabânta, li shahibihi, dâ' ka kancana ahad. Hina ghaba, samangsana manca, samangsana tadâ' pasèra Salman, anhuma, dâri kaduwâna rajulain. San la tadâ' Salman mangkat ongghu, èkabânta bân kancana sè duwâ'ân. Bântana annahu, saongghuna Salman, law intaha, lamonna dâpa' pasèra Salman, ila bi'ri kadza, dâ' ka somor panèka, laqalla, maka yèktè sakonè', al-ma'u, ponapa aèng. Dina mangkat ongghu. Ora ghun dâpa' ka somor, somor aèngnga dâ' sakadâ'. Sakonè' karè sakonè' somor, toron mangkat-mangkat. Ènca'na rèng lakè' sè duwâ'ân. Akhirnya, fantaha, falamma intaha, falamma intaha, maka samangsana dâpa' pasèra Salman ila Rasulillah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ballaghahu, bân madâpa' pasèra Salman dâ' ka Kanjeng Nabi, ar-risalata, dâ' ka risalah. Risalah itu permasalahan yang ada. Èpadâpa'. Orèng mon madâpa' risalah nèka sè saongghuna kodhu jhâ' korangè, kodhu jhâ' tambâi. Sè sabâdâna, sè saongghuna, apa yang terjadi, itu yang disampaikan. Mon pas bâdâ tokang, orèng tokang madâpa' risalah, pas nan èbâtambâi, èkorangè. Oh. Lopot nèka. Mangkana mon terro onènga carètana, entar ka orèngnga sè saongghuna. Mon ta' onèng, ta' sesuai kalabân kenyataanna carètana, jhâ' ro-moro abânta. Nèka sè bhender. Akhirnya padâpa' ongghu bân Salman, pas adhâbu Kanjeng Nabi, qala Nabiyyu, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Qul," ngoca'a sampèyan Salman, "lahuma," dâ' kaduwâna rajulain. Ngoca' sampèyan dâ' ka lafat, "Qad akaltuma," "Qad akaltuma, ongghu-ongghu adhâ'âr sampèyan kaduwâ, al-idama, dâ' ka lao'-pao'." Kabâlâ, Salman. Orèng lakè' duwâ'ân sè apolong bân sampèyan, la ngakan dhâghing, ma' ghi' mènta dhâghing ka ghulâ. Ma' ghi' mènta lao'-pao' ka ghulâ. Karna èdhâbuwi Kanjeng Nabi enga' ghânèka, "Fa'atahuma," maka dâteng pasèra Salman dâ' ka kaduwâna rajulain. "Fa akhbarahuma," maka ngabhârraghi pasèra Salman dâ' ka kaduwâna rajulain. "Fa atayahu," maka dâteng kaduwâna rajulain dâ' ka Kanjeng Nabi. Karna ta' aromasa jhâ' ngakan dhâghing, akhèrra entar ka Kanjeng Nabi. Kabâlâ bân Salman, "Empèyan dhâbuna Kanjeng Nabi pon marè ngakan lao'-pao'." "Enjâ', ko' ta' aromasa, Salman." Akhèrra entar ka Kanjeng Nabi. Faqala, maka adhâbu kaduwâna rajulain. Adhâbu dâ' ka lafat, "Ma akalna, ta' ngakan kaulâ sadhâjâ, min idamin, dâri lao'-pao'." "Punten, Nabi, kaulâ ta' ngakan jhuko' sakalè molaè ghellâ' kèya." Dan kaulâ ngakan sobung lao'-pao'en, Nabi. Akhèrra dhâbuna Kanjeng Nabi dâ' remma. Faqala, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Inni, saongghuna kaulâ, la aro, yèktè nèngalè kaulâ, hamratal lahmi, dâ' ka mèrana dhâghing." Mèrana dhâghing fi afwahikuma, è dâlem bânnya'-bânnya' lèsanna sampèyan kaduwâ. Kaulâ ta' ngakan lao'-pao', Nabi. Kaulâ ta' ngakan dhâghing. Can sèra, jhâ' kaulâ pon nganalè ka lampatta è lèsanna sampèyan. Lampatta mèrana dhâghing kaulâ nganalè. Akhèrra mator ka Kanjeng Nabi. Faqala, maka adhâbu kaduwâna rajulain, "Lam yakun, ta' bâdâ, indana, è seddhi'in kaulâ sadhâjâ, syai'un, ponapa sèttong-sèttong." "Wa ma akalna," bân ta' ngakan kaulâ sadhâjâ, "lahman," dâ' ka dhâghing, "al-yauma," è dâlem dina samangkèn. Punten, Nabi, dân kaulâ ta' ngakan dhâghing. Sobung dhâghing sè èkakana, ma' dhâddhi ngakan dhâghing, sobung ponapa? Jhâ' rèng jhât sobung pon. Salman ta' nyèpaghi ponapa karna sobung ponapa. Tapè bân Kanjeng Nabi ètebbhek ngakan dhâghing. Akhèr èjâwâb bân Kanjeng Nabi, faqala, maka adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, lahuma, dâ' ka kaduwâna rajulain. "Annakuma," saongghuna sampèyan kaduwâ, dhâbuna Kanjeng Nabi, "ightabtuma." Panèka aghibâ sampèyan kaduwâ. Akhon, dâ' ka tarètan, bâdâ kuma è budi. Akhakuma, dâ' ka tarètanna sampèyan kaduwâ. Sampèyan bhender ta' ngakan dhâghing, tapè sampèyan arasanan Salman. Salman san la èsoro mangkat bân sampèyan pas èkarasan è budi dina ma' mangkat. Marèna dâpa' ka somor, somor dissa', aèngnga la tadâ'. Tambâ cetta mangkat, ta' kèra ollè apa jâ. Enga' deh, ghibah itu adalah arasanè jhubâ'ân orèng. Mon arasanè bhâghussa orèng, bânnè ghibah. Sè èkoca' ghibah polè, bânnè ghun karo arasanè jhubâ'ân orèng, jhâ' rè-nyarèyan salana orèng. Ndak usah, ndak usah dikorek-korek, ndak usah. Parkara abâ' ta' bisa alako bhâghus, cokop jhâ' nyarèyan salana orèng. Wis. Cè' ètekankan ongghu bân Kanjeng Nabi. "Ightabtuma akhakuma." Summa qala, adi' embiyan mon tadâ' qala na tambahin. Coba. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Soro tambahi qala ngèdhâ'. Tambahi. Ghânèka mon èbâca summa lahuma, pas èbâca dâ' remma. Nèka bâdâ qolana, tao tolès bân sampèyan, è bâbâna summa ghânèka. Summa qala, maka karè-karè adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, lahuma, dâ' kaduwâna rajulain. Dhâbuna Kanjeng Nabi, adhâbu dâ' kalafat, "Atuhibbani, apa-napa lebur sampèyan kaduwâ? An ta'kula, dâ' kodhu ngakan sampèyan kaduwâ, lahman, dâ' ka dhâghing, maitan, halè matè. Napa sampèyan lebur ngakan bhâthang?" Bâbân bâdâ manossa matè sanèka, sobung omor. Pas èkarobut bân sampèyan, bânnè èpandi'i, bânnè ano, pas èkakan dhâghing-dhâghingan. Napa tèghâ napa? Napa ta' bâji' napa? Sama, mon bâdâ orèng ngarasanan orèng laèn, jâ, sanèka. Dhâddhi matè. Duh, naudzubillah, ya Allah. Ngajhi marèngè sè tengah bâdâ keterangan sanèka, kèng dhâng-ngèdhâng ollè teppa'na rasanan, colo' cè' nyamana èbulâ dimeddu bân sètan. Akhir karna èdhâbuwi nga' ghânèka bân Kanjeng Nabi, faqala, maka mator kaduwâna rajulain. La, bhunten. Sampèyan lebur ngakan dhâghingnga tarètan sè la matè? Bhunten, Nabi. Akhir karna ngoca' bhunten, faqala, maka adhâbu Kanjeng Nabi, lahuma, dâ' ka kaduwâna rajulain. Fakama, maka akadhiyâ bhâreng. Karihtuma, sè bâji' sampèyan kaduwâ. An ta'kula, dâ' kodhu ngakan sampèyan kaduwâ, lahman, dâ' ka dhâghing, maitan, halè matè. Mon sampèyan bâji' sè ngakana dhâghing mayyit, dhâghingnga mayyit, yakni artèna dhâghingnga tarètan sesama manusia sè la matè, maka fala taghtaba, maka jhâ' arasanan sampèyan kaduwâ. Mon sampèyan bâji', mangkana jhâ' arasanan. Mon sampèyan ta' senneng ngakan dhâghingnga tarètan, maka jhâ' arasanan. Ya Allah. Tapè mon mangkèn jhâ' rèng jhât èghâbây lalapan. Èghâbây lalapan, tapè mandhâr moghâ abâ' sanaos apo'-tompo' dhusa, mandhâr ghi' èsapora bân Allah. Fa innahu, maka saongghuna kalakowan, dhâbuna Kanjeng Nabi nèka ghi'en, man, pasèra orèng, ightaba, sè aghibah, pasèra man, akhahu, dâ' ka tarètanna man, faqad akala, maka ongghu-ongghu adhâ'âr pasèra man, lahmahu, dâ' ka dhâghingnga iyâ akha. Sampèyan mon arasanan tarètanna, arasanan kancana, maka sampèyan padâ bân ngakan dhâghingnga kancana. Dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, bânnè can kaulâ. Akhirnya pas karna kadhâddhiyân sahabat duwâ' nèka, bâdâ duwâ' sahabat sè padâ soghi ngarasanè Salman, karna Salman sè ta' andi', pas èsoro entar ka Kanjeng Nabi, sanna Salman tadâ' èkarasan è budi, akhirnya pas toron, fanazalat, maka toron ponapa ayat, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha." "Wala yaghtab," bân jhâ' aghibah, "ba'dukum," pasèra sabâgiyân, pasèra sabâgiyân sampèyan kabbhi, "ba'dhan," dâ' sabâgiyân sè laèn. Wa ruwiya 'anil Hasanil Basri. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ bhuto kompres, ca. Anèka mon ranyèng, Son nèka. Anèka ngefek ka mik sè bâdâ è adâ'na kaulâ. Dhimèn ta' ranyèng, kopèng ta' ngèdhing. Bâri' atanya, règhâna komprèssa mik nèka 1.300.000. Apa èkabâjârâ tokang? Can kaulâ dâ'-nyandâ'â ka orèng-orèng sè andi' son, wala mè' bâdâ kompres-kompres ta' èangghuy, nyaman papatong. Nyaman. Ini kan ngefek nih. Ini lain suarana ngefek bân ta' ngefek, mantul. Jadi bâdâ pantulan suara pas akhirnya ngefek. Bâdâ wingi-cuwingi sakonè'. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha, bân panèka sebagian dari masail. Permasalahan di dalam siapa yang lebih berhak menjadi imam. Karena nèka adalah atoran è dâlem Islam. Bâdâ sebagian orèng-orèng sè lebih berhak untuk menjadi imam daripada orang yang lain. Pasèra polè, anna sayyida, dhinèng saongghuna ghustè, sayyid, ahaqqu, panèka lebbi hak, bima kalabân bhârâng, dzukira sè èsebbhut ponapa ma, lebbi berhak pasèra sayyid, min abdihi, ètèmbhâng dhâri kabulâna sayyid. Kalau sekarang tidak ada, ya. Budak-budak itu tidak ada. Budak-budak di sini itu sudah tidak ada. Apalagi di negara-negara Arab sekarang sombong budak. Budak nèka bânnya' macemman, sènga' lho. Budak nèka bâdâ nèka keterangan nèng Taqrib, mara mon ta' kalèro. Sè anyama budak nèka adalah seseorang hamba yang dikuasai oleh juragannya. Nèka budak nyamana. Entah juragan nèka ollèna mellè, otabâ ollèna wakaf, otabâ bâdâ budak ollèna wakaf bâdâ. Otabâ ollèna rampasan perang, otabâ ollèna ghanimah. Jadi, ghanimah ini rampasan perang. Otabâ ollèna hadiah, terserah. Dan budak itu juga banyak macamnya. Budak ini kan banyak macam. Bâdâ budak sè memang dikuasai oleh sayyidnya dengan perjanjian. Satèya bâ'na dhâddhi tang budak, kèng mon bâ'na andi' pèssè, bâ'na nyicil ka engko', bâ'na ollè nebbhus ka engko', maka bâ'na merdeka. Ini perjanjian. Bâdâ sè perjanjian, mon ko' la matè, bâ'na merdeka, ya. Bâ'na ta' andi', ta' bâdâ neng è kakowasan engko'. Kadhâng bâdâ sè sanèka. Lah, yang budak yang dinamakan dengan perjanjian itu adalah namanya budak mukatab. Budak napa? Kalau budak yang tidak ada perjanjiannya, yakni la tadâ' carètana bâ' bilâ ghi' merdeka, nèka nyamana budak innun. Adhu carètana sampè' makè pon sayyidda matè, makè la abâ'na nyicil, makè la abâ'na majâr nebbhus ka jhârâghânna ka sayyidda malè merdeka, sudah, ndak bisa. Itu namanya budak innun. Ènga'è. Dhâddhi, mon bâdâ sèttong sayyid bân sèttong budak, siapa yang lebih berhak menjadi imam? Sayyid. Ai qinnihi, tegghessa budak kinnunah, atau kinnunah, ya sayyid. Budak kinnunnya. Kor mon andi' budak kinnun, mon andi' budak mukatab, beda. Beda. Mana sayyid, andi' budhâk mukatab. Mukatab apa pènter, mukatab apa fasih di dalam melafalkan Al-Qur'an. Atau mukatab apa nyaman, makhrajnya teppa'. Sèra sè berhak ngimamin? Budhâk mukatab apa. Tidak sama dengan budhâk kinnun. Karena posisinya budhâk kinnun dan budhâk mukatab itu beda. Alladzi laisa, alladzi kan, ya'ni budhâk, laisa sè tadâ' pasèra alladzi bimukatabin. Ta' paddhâng jhâ' bâdâ bâ. Bimukatabin, panèka kalabân budhâk mukatab. Artèna budhâk yang berhak adalah budhâk mukatab ketika budhâknya lebih fasih daripada sayyidnya. Tapi ketika budhâk kinnun, maka yang berhak menjadi imam adalah sayyidnya ketimbang budhâknya. Mangkana congo' kadâ', budhâk napa ghâllu? Anapa polana? Li'annahu, karna saongghuna sayyid, al-maliku, panèka orèng sè ngaandi'. Wa' la. Duh. Ambu mellè ghi'an canggu. Li'annahu, karna saongghuna sayyid, malikun, al-maliku, panèka orèng sè ngaandi', bi khilafil mukatabi, kalabân bhidhâna budhâk mukatab. Kitabatan, è dâlem cècèlan, shahihatan, sè sahih. Jadi, budak yang dinamakan budak mukatab itu adalah budak yang menyicil dirinya agar supaya bisa menjadi budak yang merdeka. Ajhâr nyicil ka sayyidda, "Èka mangkèn ghulâ nyicil bârâmpa 10 dirham, bulân dâteng nyicil polè." Sampè' règhâ bârâmpa si sayyid itu membeli budak tersebut. Atau dengan harga yang disesuaikan dengan keadaan. Otabâ règhâ sè pajhât lakar èsapakadhân bân sayyid. Ghânèka nyamana sè koca' budak mukatab. Enten polana mangkèn, meskipun sekarang itu tidak ada budak, tapi kalian harus tahu. Anapa polana? Fa innahu, maka saongghuna mukatab, budak mukatab, ahaqqu, panèka lebbi berhak, minas sayyidi, ètèmbhâng ghustè. Dikarenakan li'annahu, karna saongghuna mukatab, mustaqillun, panèka orèng sè ngadhibi'i. Ini sè nyoprè sakonè' sajjhâna. Ma'na asal. Mustaqillun, panèka orèng sè ngadhibi'i, bit tasarrufi, kalabân aghuna'aghi. Dhâddhi budak mukatab nèka lakona ta' patè sarè, Cak. Karna pajhât sabâgiyân pajhât la nyicil abâ'na malè merdeka. Mangkana kalau budak mukatab masih lebih berhak ketimbang sayyidnya ketika bacaannya budak tersebut lebih fasih, lebih bagus daripada sayyidnya. Maka mukatab tersebut yang berhak menjadi imam. Tapi ketika menjadi budak kinnun, artinya budak yang tidak ada perjanjiannya, maka sè lebih berhak menjadi imam adalah sayyidnya. Wal imamu, bân dhinèng imam, ar-ratibu, sè jhekjhek. Imam yang sudah betul-betul tetep, sanèka lho, Cak. Imam sè tetep, è dâlem sèttong pesantren. Ècatet kan, duhur, bagiannya siapa? Umpamana. Maghrib, bagiannya siapa? Isya, bagiannya siapa? Ini kan pon ècatet, kan? Lha, kassa' sè koca' imamur ratib. Jadi, imam yang sudah ditetapkan. Adâ neng è masjid-masjid, embiyan mon onèng, bâdâ papan nama, Biasanya di masjid itu ditetapkan Jumat Kliwon Man Sarkawi. Jumat Manis Man Dulmawi. Jumat, anu napa? Pon. Man Sarka. Itu sudah ditetapkan. Nah, itu namanya imamur ratib. Dârâmma mon imamur ratib bi mahallil jama'ati, kalabân kennengnganna jama'ah, nèka ahaqqu, panèka lebbi berhak, min ghairil wali, dâri laènna penguasa. Jadi, imam-imam yang sudah ditetapkan namanya, maka dia lebih berhak mengimamin sèttong jamaah tersebut. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Wa in ikhtassa, bân sanajjân tartanto, al-ghairu, pasèra sè laèn, bima kalabân bhârâng, ya'ti sè bhâkal dâteng ponapa. Fayataqaddamu, maka adâ' pasèra ratib, imamur ratib, au yuqaddimu, otabâ ngadâ'aghi pasèra ratib, man dâ' ka orèng, tasihhu, sè essa, imamatuhu, ponapa dhâddhi imamma iyâ man. Kecuali imamnya tersebut yang mempersilahkan. "Oh, ngèrèng, Lè', ya, torè panjhennengngan sè lebbi anu, Lè'." Boleh. Mangkèn ghi mon imam nga' ghânèka kabbhi, ghâghâ, jâ. Imam mon nga' ghânèka kabbhi, ghâghâ. Artinya imam yang mempunyai sifat pengertian. Kalau meskipun dirinya sudah ditetapkan jadi imam, tapi ada salah seorang yang datang menjadi makmum lebih fasih bacaannya daripada imam, maka imam mempersilahkan, ghâghâ. Bhâghus nga' ghânèka. Wa in kana, bân sanajjân bâdâ, hunaka, panèka è ka'dissa' kennengngan, afdalu, ponapa sè lebbi otama, minhu, ètèmbhâng man. Meskipun yang lebih berkuasa itu adalah penguasa yang ada di situ, atau imam yang ada di situ, pas mempersilahkan orang yang lebih fasih, silahkan saja. Tapi tetap, meskipun imam sè ampon ètetteppaghi ghânèka lebih berkuasa daripada orang lain. Kèng mon dhâddhi imam ratib sè pengertian, mempersilahkan orang yang lebih fasih bacaannya daripada dia, maka itu baik. Lil khabaris sabiqi, karena bâdâ khabar sè ampon kaadâ'. Walau lam yahdur, bân sanajjân ta' hadir. Walau lam yahdur, bân lamonna ta' hadir, ar-ratibu, pasèra imam sè tettep, sunnah, maka èsonnattaghi, al-irsalu, pangotos, ilaihi, dâ' ka ratib. Liyahdura, karna sopajâ hadir pasèra ratib, au ya'dzana, otabâ sopajâ aberri' idin pasèra ratib. Fa in khifa, maka lamonna èkatako'è, fautu awwalil waqti, ponapa appotta awwala waqto. Wala fitnata, bân tadâ' ponapa fitnah, panèka maujud, artèna karosakan. Iyâ, mon la imam sè ètetteppaghi ghânèka sè dhâddhi imam, ngèrèng ya torè, otabâ imam sè ètetteppaghi ghânèka ta' bisa hadir, ngutus orèng laèn sè sakèrana padâ bhâghus bâca'anna bân imam sè ampon tettep. Anapa? Ma'lè ta' eppot berjamaahna. Wala ta'adza, bân ta' ngalaranè Oh. Wala ta'adza, bân ta' dhâddhi lara. Ponapa imamatuhu? Mènga', mènga', lopot, tèkadâ', tèkadâ', tèkadâ'. Sanèka mon kètab jhâjhâ. Oh. "Wala ta'adda," bân tadâ' pa-napa lara, panèka maujud. "Lau taqaddama," lamonna angadâ'aghi, "ghairuhu," pasèra laènna ratib. Dâremma sunnah, maka èsonnattaghi liwahidin, è kaandi' orèng sèttong. Napa sè sonnat? Ayya umma, ponapa kodhu ngimamin pasèra wahid, bil qaumi, kalabân kaum. Walau dhaqa, bân lamonna copè', al-waqtu, ponapa bâkto, au kana, otabâ bâdâ, al-masjidu, ponapa masjid, matrukon, panèka èghâbây lorong. Jama'u, maka aberjamaah pasèra kabbhi kaum, mutlaqon, halè mutlak. Dhâddhi intina dâ' remma, intina, umpamana seandainya ada seseorang yang diwakilkan oleh imam yang sudah ditetapkan, maka bagaimanapun keadaannya harus berjamaah dengan orang-orang yang ada di situ agar supaya tidak akot berjamaahnya. Summa illam yakun hunaka aula bi'tibaril makani, wallahu a'lam bissawab. Cek.